fiafia lava e mafuta atu pea i lo tatou atunuu e ala i auaunaga a le Fale Ualesi o le Siufofoga o le Taeao Fou, polokalame ua masani ai i tatou. E mai o le uiga masani a o lo tatou soifuaga. Ia taimi e pei e totoso ai vae, faatutugata. Ae a ulufale lava i le loto ma le manatu le taua o se auaunaga, ia atonu o i ina e faigofie ai lava ona gaua'i le loto ina ia tulituli pea le atu o le sa'u e tusa ai o le valaauina. Aua o le isi lava lena mea e taua ai le faaofi o tatou lagona ma manatu e faataua ai o tatou valaauina. Ia aua e o le uiga masani lava e pei ona talanoa atu i le amataga. Uiga masani lava lea ma le natura o le tagata. E faifai lava ua umi loa foi i se mea, ia ua faaosogata ma ua i ai le tulaga lena o le augata. Ae a taoto loa la i le loto ma manatu le faataua o le valaauina, e pei o se mea fiafia lea ma ua fetineiai i lagona ma manatu le fia oo i le mea lea. E le fetineiai la ona ua vaeluaina i nisi lagona. Ae pei ua i ai se manatu foi lea, e pei o ni lagona o se tamaitiiti tuai mai le Aso Gafua lea na fai mai lou tinā na te o i Apia. Lagona faapena. Tulaga foi la lena, o a lava ni fuafuaga e taoto mai, ia e pei ua i ai lava le manatu e faaavanoa mea uma e tutupu i lea aso e atofaina i polokalame e agai mai ai i nei, se i faatino pea le faatauaina o le valaauina. Fiafia lava la le agaga ma le mafaufau ina ua aumai foi e le Atua lenei laolao, ia se i o tatou faatino ai pea o tatou valaauina. O lou lava la valaauina ua filifilia oe, ia e te faafogafoga ma e faasoa mai i sa matou tuualalo atu. E te tali mai i se tulaga matou te momoliina atu i lou finagalo e faatupulaia ai pea o tatou manatu ma o tatou lagona e faaolaola ma faamausali ai pea i tulaga ua mafai ona aumai e le Atua tatou te fefaasoaai ai. Le agaga fiafia la o la outou auauna i lenei aso, ia maua foi lenei laolao. Ae o se upu e momoli atu ai le agaga fiafia ma faafeiloai i lo outou paia, se taimi ona matou pai lea i ai. Ae amata se tatou, la tatou mafutaga i lenei aso, tulaga ua uma ona faataoto e lenei auaunaga e agai i ai ana polokalame ma ana fuafuaga e pei ona masani ai. Fai se tatou lotu, ia ona tatou alo loa lea i a tatou polokalame e pei ona masani ai. Se viiga o le Atua, tatou te tapuai ai. Thank. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua mamana e. Matou faalatalata atu lava ma le loto faamaualalo i le silafaga mamana a lau afio. Matou te ofoina atu o matou loto e faafetaia lau afio, ona o lau pule faasoifua i o matou ola i lenei aso. Matou faafetai ona o le ola faatumauina ua e topule ai pea e aulia mai ai e i matou e le gata o lenei aso, a ua oo mai lava i lenei itulā. Matou faafetai le Alii e ona o meaalofa faasoa mai, malilie o matou manao, ua matou aeae ai manuia mai ia te oe. Manuia i la le tino ae tainane foi o manuia i la le agaga. Matou faafetai i le Atua, ona o so o se ala e te valaauina ai i matou, ina ia o matou galueaiina ma o matou faamaoni i ai, a o ia i matou le malosi ma le manavaola, e mafai ai ona o matou tapena so matou aoga e viia ai lau afio. Matou faafetai i le Atua, ona o lou Agaga Paia, faatonutonuina o matou manao, faatonutonuina o matou mauli, e le gata i lea o lo matou ola le Alii ina ia o matou sagatonu pea i mea e viia ai lau afio. Matou faafetai le Alii ona o lou afio mai e ala ia Iesu Keriso le Faaola, ua atoa ai le taulaga togiola a lau afio ua e finagalo i ai, i lona maliu ma lona toetu, ae tainane foi le Alii o lona aoao mai ia i matou i mea uma matou te ola ai. Matou faafetai le Atua, ona o lou onosai ma lou faapalepale. Faafetai le Atua ona ua e finagalo pea e amanaia i matou, e ui ina o matou agaleaga ma o matou o ese soo ma lau afio. A o le mea moni lava, e te alofa pea lava pea ma e alofa mutimuti vale ia i matou o tagata. Ua e silafia lenei auaunaga ma lo matou fia faaaogaina pea o lo matou malosi, aemaise o matou faiva faale-mafaufau, o au meaalofa foai fua mai mo i matou, ia ma lo matou naunau ina ia o matou faaaogaina le Atua e ala atu ai se viiga o lau afio. E le mafai ona o matou faia, leai se poto po o se iloa ia i matou, ae matou te valaau pea ma le agaga faamaualalo ia te oe le Atua. Faamolemole, to mai au faamanuiaga e ala i lou Agaga Paia, taitoaluaina ai lo matou vaivai. Tuuina atu i lau afio ou tagata, ia, o e ua faatuatua i lau afio i le lalolagi atoa, aemaise o matou tagata Samoa i so o se vaega o le lalolagi o lo o afifio ma papaaao ai. Alofagia la latou sailigamalo. Faamuamua pea le ola faaleagaga le Atua ina ia gaua'i ma saili malosi o matou tagata, ina ia o matou avea pea i matou ma auauna e fia aoga mo lau afio. A leu ma mea ua sese ai matou i le silafaga mamana a lau afio le Atua, faamolemole, valaau i le loto faamaualalo, faamagalo i matou. Ia tatou mafuta ma lau afio i le amataga o lenei auaunaga seia oo ina faaiuina. A o le viiga o oe le Atua e faamaualugaina ma faatumauina pea e o matou loto. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo nei. Amene. Iesu e, oe lou matai, i lau nei folauga. Ua ia au mai au. matagi mafai. Pepesi mai, pepesi mai, mea faigata. Ua ia laveaina au, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Mavae uaga, mavae uaga, ai oso mai le la. Mo lou fiafia, mo lou fiafia, ai oo mai tina. Ai ou te iloa, ai ou te iloa na te tuua oe. Iesu o koe lou matai. O oe lou ola i matagi mafai. Pepesi mai, pepesi mai, mea faigata. Ua ia laveaina au. Iesu e, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. O Iesu e, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Iesu e. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i la outou fita maimoa ma la outou tapuaiga Samoa. Ae o a mai lou soifua tautua ma lou soifua galue seia oo mai i le faaiuga o le vaiaso. Ia, e i ai lava le manatu, o a lava lavasiga tatou te agai ai i lea aso ma lea aso, soifua tautua i galuega e masani ai, e le gata o falefaigaluega, o totonu o aiga, o le tautuaina o aiga ma le lautelega o mea fai a le afioaga ma le nuu. Ia, e tainane foi o aiga faaleagaga tatou te osiosi ai le tautua i faiva faale-Ekalesia. O tiute fai lava lena, e moi lava tatou te sa'i i nisi taimi, tatou te tomumu foi i nisi taimi, ae ua masani ai le soifua o i tatou Samoa. Ia malo le galulue, malo le tauata'i, malo le tauasa, ia i tulaga e pei ona masani ai le soifua auauna o le paia o lo tatou atunuu. Gafea lava o le lalolagi ua o tatou saili malo ma utuvai ai i manuia o le Atua e ala i so o se faasoa i so o se atunuu foi ua papaaao ma afifio ai, e le mafai lava ona tuua ai le agaga tautua o le Samoa ma le fia auauna pea. Ia, o le agaga faamaulalo la o lenei auaunaga ma le siufofoga o le taeao fou, ia i ona ta'itai, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, le tafatolu o paia o lo tatou atunuu, paia faaleaganuu, paia faale-Ekalesia, paia faale-Malo, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Paia lava ia mai Manua seia paia siui o le fafā o Saualii, ia i le mea e fai ifo i ai le faigamalaga a le la i lea aso ma lea aso. Faatalofa atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu i paia e masani ai, e tainane foi paia o le talalelei, le aufaigaluega totofi a le Atua, talofa, talofa, talofa lava. Malo afua ailao ua maua i lo outou soifua manuia, lo outou ofoina atu o lo outou soifua, ia i so o se vaega tatou te aoga ai, ia e saili ai viiga o lo tatou Atua, malo le onosai. Malo le le faalogologo tiga o le tauata'i, ia e tainane foi o outou faiva e masani ai, ia lea ua tatou siui o le folauga ma galuega o lenei vaiaso, ia ua atu e la le faiva o le aiga tautai. E i ai foi le manatu, ia ua outou sisi le atu o le sela, le atu o le a le tautai, ia malo le folau, malo le tauata'i, malo foi le pale i faiva ma tiute e pei ona masani ai. Tatou faanaunautaiga lava, ia, o le Atua e folau faatasi ma i tatou i mea uma lava. Leai lava se vaipanoa o lo tatou soifuaga nei e tatou te faapea ane ai, a ua mafai ona tino, ua mafai ona mautū, matagofie ma lelei se mea ona o lou poto ma lou malosi. A i ai se tagata e faapena ni ona lagona, ia, tatou taufai tatalo mo ia lagona. O, a o le mea moni ia, silafia i ina, i ai se iloa i inei, e le mafai lava ona o tatou folauina le vasa ma le ala lea, seiavagana ua o tatou tapa i le Atua e manuia ai a tatou folauga. Ia malo le folau. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ae alo maia, o outou auauna masani o le soifuaina, e tainane foi o le inisinia o le tatou polokalame i lenei afiafi, Afioga i le Faatonu, le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa, faafetai Lio Sua, o lenei o le a tatou mafuta atu, ia se i faamutaina foi i se taimi o le afiafi a nanei. E le faagaloina foi ua mamae ma paaga masani a lenei auaunaga ua mafuta mai, ia e oooo atu foi i ai se faafeiloai ma se faatalofa a outou lailoa, ia i le faatalofa o le faamalo, o le faamanuia, ia malo le soifua manuia. O se upu foi lena e gagana ai lenei auaunaga ma le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa e faafeiloai ma faatalofa atu ai i lo outou mafuta mai. A o lea ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 4. Pese o le a taina atu, ia, e matou te faafeiloai aloaia atu ai. E le gata o outou ua mafai ona vaaia i luga o le Facebook ma le live i lenei afiafi, Facebook ma le YouTube, ia, a o outou foi o lo o maimoaina ma lo matou le malamalama ma iloa atu outou, e le galo outou i le faafeiloai o le pese lenei e faatalofa aloaia atu ai mo outou. Moana. ua tulai mai le tatou taimi toe 11 minute ona ta lea o le itula e 4. O le aso lua na se i mavae atu nei, na ou vagai ai e vaai le fomai, ona ua faafuasei foi ona apoia i mai vale o le tino vaeane le fita faafogafoga Samoa. Manaia lava le ma talatalanoaga ma si alii Saina o le fomai na vaaia lau sailiga togafiti. Ia, na mafua ona ou agai i le falemai, ona o se taimi o le agai i le vaveao o le Aso Sa. Ae ua te i lava ua ese faalogona ua oo i ai lena taimi, e ui ina saga pepe le moe. Ia e pei lava ona masani ai i faalogona o tagata soifua uma, atonu e tutusa lelei foi ma faalogona o lo o ia te oe o lo o e faafogafoga mai. E le mafai lava ona gapepe se moe a se tagata ua te i lava ua oso faafuasei se mai. E fafagu lava i luga ala mai, ia, ua i ai le mea ua tupu. Faalogona la na tutupu mai, maualuga le fiva. Ua ese le ituaiga maalili ua oo mai, vaeane lava Samoa le fita faafogafoga. E pau le tulaga sa mafai ona tapa i ai, o le vai ua pei lava o le sua o le lanu o le vaitale mumu foi lea e masani ai tatou Samoa. A o le vai lena ua i ai uma ia vaega e ono togafitia ma ia ma faamalolo ai se tasi ua tauafaina i le flu, e oo foi i le fiva, o soona o ponaivi, vaeane le faafofogaaga Samoa. Pau lena o le vai na tapa i ai, pei lava ona silafia, e aumai lava e faatau mai lava i le fale talavai e piilua lava fagu. O le fagu ua taua o le NyQuil, o le quill lena e aoga na o le po lava. Ia, ma le vai e tutusa lelei lava foliga o fagu ma le sua ma le lanu, ua taua o le DayQuil. Ia, o le vai e te taumafaina pe a faaletonu ma lagona ia ni faalogona faapea, ia ona taumafa lea i le taimi o le ao. Taumapu mai ai lea, ia toe foi ai lea o lau malologa ua maua sina taumama mai o le fiva na faalogoina. Ae peitai, e i ai lau taumatega ina ua uma foi le malosi o le vai i totonu o lou tino i le 6 itula, ua toe tupu foi. Fai lava, fai lava faatoa ou lagona au ua tatau ona sui se medication ou te tapa i ai, ina ua faatolu ona ou inuina le NyQuil, faalua le NyQuil, tasi le NyQuil, o le mea lava e tasi. Ia ave loa le faanoi i le galuega, nofo mai i le aso Gafua, faatoa maua lau Tylenol, ia ua lalata i le 2 i le aoauli. Ona toatoa malie mai ai lava lea. Ae pei o lagona na na ou faalogoina, e uma foi le malosi o le Tylenol i le inumaga muamua, toe foi mai foi le maalili ma le fiva. A o le itu taua la, ou te le o lagonaina ni symptoms o le flu, pe aala le faai, ia pe mamafa le isu, tulaga faapena, pe tale. Ua na o le fiva, o nisi taimi ua ou faalogoina ua tau niniva mai lou ulu. Ia na oo loa lea i le aso Lua, ia ua malolo mai foi si ou toalua mai le galuega, ua tatau ona agai i le falemai. Umiumi la lau faamatalaga, ona o ma feiloaiga ma le fomai. tulaga mautinoa la e pei ona masani ai le talanoa i taimi ua mavae. Lea foi la ua toe talanoa lelei ma faafesaga'i ma le fomai, o le mea lava ua mautinoa, e o faatasi a uiga ia o le flu, o nisi vaega e aliali mai ma le Koviti-19. O le tala foi la a le fomai, ua anoanoa'i lava le mau variant ua i ai le Koviti-19 i le taimi lenei. Ia, o le aofaiga o tui o vailaau o le booster ua i ai matou i inei i Amerika, ua 5. Ua atoa le tai 5 o tui e isi. Ia, o lenei lava e faifaimalie atu si au faigamalaga i le 3. Ia, ua tatau la ona faatino lau 4 agai le 5. Ia, o le tala la a le alii fomai, ia, e i ai foi nisi vaccines o le a agai mai, ona e le mafai e, o le mafuaaga o le tele ai o vaccines ia ma tulaga uma ia o le booster ma vailaau faapena, e le mafai ona o latou kavaina se umi pe a ma le 2 tausaga. E fai piriota lava le umi o le aoga o lea vailaau i lea vailaau. Ia ma ua ota matauina foi la i lenei vaitau, e le pei ua toatele lava tagata ua toe agai e fai masks. Ioe. Ua amata foi ona lapataia le faaaogaina o sanitizers, ia e faamama ai ia ou aao. O le isi lava vaega e masani ona ou fautuaina ai ia nisi e mafai ona ou fautuaina, o taimi foi ia e feoai ai i taavale, ae afea pamukesi. Ia aua o le lima o lea, o le lima o lea e uu ai ia le faagaau foi lea e utu ai le taavale. Tatau lava la ona aua ne i misi ia le fagu sanitizer i totonu o lau taavale pe a e fealuai. Tulaga faapena tatou te... Ia ae le gata i foi lena, ia o fagu foi ia po o pusa o pepa foi ia o wipes, e tatau lava ona i ai foi i totonu o le taavale e fai ma solo ai ia le foeuli o le taavale, ia o vaega uma e ono lotea e lima i totonu o le taavale. O nai vaega laiti faapena e pei e le mamafa i la tatou faitau, ia ae o i ina e ala mai ai ia le siama e oo ai i o tatou tino pe a o tatou faaletonu ma faatamala ai. Matagofie la ia le feiloaiga foi ma si fomai e ui ai ina tautala pelo mai ia te au i lena aso. Aua o le mea malie, ua ou fiu e mafiu ma si ou toalua ma te saofafai. O mai lava isi faatoa taunuu atu, valaau mai o latou suafa agai i totonu. E tutusa lelei lava ina ne i faapea ane se manatu ua na o tatou Samoa e faapena. A o le tulaga la e pei ua oo mai i lou mafaufau, masalo e tilotilo ane lau vaega, e leai ua na o le fiva lea e mafua ai ona ou alu atu. Ia ae tete'i lau vaega e fua ane lou fiva, e le o la e maualuga. E moi lava fai mai ua latalata i le tuaoi ua tau uma le fiva, a o lea lava e i totonu o lou tino le fiva. Ia, e ui lava la ina leai sa'u mea fua fiva sa i ai i lou fale, ia a ua aoga foi le mea lea ua tupu. Ua tatau ona faatau se tulaga faapena, ia e tatau lava ona tofu tatou aiga taitasi ma thermometers, ia e tuu i o tatou fale, ia aua la mea e tutupu faafuasei mai faapea. Ia aua na oso lou fiva i lena po, ia e le mafai e le sipugi ma le kui na fua ai le fiva. Ae ua aoga foi le feiloaiga lea ma le fomai, ua lapataia ai. Faatasi la, alu alu lava ua tau migoi lau tama e kusi mai lau kalavai. Ou fai atu, sa faapea au fomai, o le a e sau ma lau mea foi lele tui ou taliga ae pei e iila lapotopoto e tuu i lou fatafata po o lou patua. Ioe, ae fai mai, e leai o lea e iloa atu lava i sailiiliga ia o lena e te soifua maloloina ale. Ou fai atu, ae a la pe a faaaoga lelei lau sau? Ou te manatu fomai, e le tatau ona ou savali i fafo o le faitotoa lea, ae le i malie lou loto. E lelei lava le talanoa mai o lau mea faalogo lena, ia, e faamaonia ai a outou fesili, ia tainane foi o au tali na avatu. Faatoa alu ai la, la ia, ia lau tama fomai o le Saina, ioe. Ia, e pei tau aliali mai foi lava, e faamalulu atu foi ina ne i i ai sou pito Saina ona e faapea lea ua ou faatauagavale i lea foi tagatanuu o lea atunuu, e le leaga e i ai foi si ota pito Saina. Ae pei ua tau talapelo pupula mai lava ia lau tama fomai la ia te au. Ia na ou fai sao lava i ai, faamolemole, fai le mea lea ou te tapa atu ai leaga na ou sau lava o tulaga ia. A. Aua ana faafinau mai, manu la ou te liaia i ai si au pomu atomika na tagataga e manu ou te fai i ai, ua lelei, o le a ou alu e faafesootai lau insure, ia, e lipoti i ai le tulaga lea mea sili, o lea ua maua i i pepa ia ua e aumaia lou suafa. Ana faafinauina la le mataupu lena, ou te fai sao lava i ai faapena. Ae leaga la ua taofia le pomu lena ua le faapa, ia ina ua gauai lau si au fomai na ma feiloai, e alu e aumai lana mea faalogo. O isi foi la na vaega e tatau lava ona mafaufau loloto pe i ai tatou pe a o tatou agai i falemai. Leaga e atonu o fia manava foi sia fomai, a ua faalavelave le tuli mai e vaai lou fiva lea ou te alu atu ai, na ala ai ona tau le toeitiiti lava atoa le itula ma minute e 7 o ou faatali. E agai loa le vae umi o le uati ua itula ma minute e 6. Ae pao loa le au o le faitotoa ua tatala mai le potu lea ou te saofai ai na o au. Ia sau lava lea. Ioe. Ae pei ua ou matauina o le tulaga lena na umi ai, e le gata na umi ona ou faatali i luma o le lobby, ia, ova foi ma lena, ma le itula ma minute, a ou toe sau foi i i uma le iloiloga ma le suesuega ua fua lou toto, fua lou fiva. Ia na alu lea o le nurse na faia ma faatinoina lena vaega. Ia ona faatali foi lea o le fomai. Ae ao lava la ona mataala i ai tatou, ina ne i te i ua alu atu le fomai ma se pepelo, ia pei ona alu atu ai lau tama lea tau saini mai pepa ou te sau ou te alu ma au i lo matou fale. Ae le i faalogoina ma suesue leleiina. Tau lava la ona o tatou mataala i ai i tulaga ia. A o le itu taua la e pei ua ou faamatalaina ai le vaega lea, ia aua ne i i ai se manatu o i tatou foi lea e faaleano ai i le Koviti-19. Pei lava o le tala a lau tama Saina lea na alu atu e leai se mea faalogo. E le tasi, e le lua, e le tolu, ae tele le mau variants ua i ai i le lalolagi nei o le Koviti-19. Ia, fai mai loa le alii, o le a fai lou test. Ia na fai lava lea o lau test. Mai alu na alu. A ou telefoni atu, tau atu le result o lau test, ia o lona uiga e ke negative. A e ke positive. Ae a ou le te, a ou le telefoni atu, ia o lona uiga e negative lau. Ia, ou taua loa i ai lau email. Fai atu, e a la pe a aua e te faia le tulaga lena ae lelei lava lou, lou email atu pea. Ia ua ou fiafia lava la e ua aumai le result o lau test e negative. Ae pei ua ma talanoa, ua ou fai atu e manaomia sau lipoti e ave i lou fale faigaluega. Leaga e tatau lava ona ou malolo. Ua ou faamatalaina i ai o au sa ou auai i le sauniga o le maliu, e ova ma le 100 pe ova atu foi ma ia, tulaga faapena o tagata eseese. O tagata foi, ia e le i ano lava i ni masks, e toalaitiiti ke tagata na feo na faatino lena mea. Na oso loa la lou fiva i le po o le aso, po o le Aso Sa, ua ou mafaufau lava i le maliu lena na ou i ai. Ia ae te i ua aumai le iuga o le test, e leai e negative. Ia, a ua aumai lava la le tusi, ia, na ou isolate ai lava lea o au ia i si ou fale. Ia, e oo mai le aso, ua feiloai mai foi ia le faatonu o lenei auaunaga, ua ou manatu, ia se i ou saili matagi mai. Ia, atonu e suia ai foi ia le vaivai o le mafaufau sa i ai i le nofo i le fale, ua kali lava foi tilotilo i mea o le fale, tatau ona alu ese. Ia lea la ua maua ai se faasiligamalosi lea, ae mo le aoaoina o i tatou i tulaga ia, aua le faatamala, ina ne i manatu ane i tatou ua talai borders o atunuu eseese o le lalolagi, ia ua mamao atu foi le COVID-19 mai tatou. Ia ae leai, e alu ma foi mai, e alu ma toe sou, savalivali mai. O le mea moni lava la, ia e sao ai lava le mau, e le iloa po o afea ni aso o le olaga nei ma ni tausaga e alu ese ai lea ma'i ua i le lalolagi. E manaia foi le faamanatu mai e le uso ia Saute. E lelei foi lava le faamalosi, ia, e boost up le immune system o le tagata latou ia, atonu e aoga e teetee mai. Ia, ma le isi lava la mea, ua ou toe mafaufau, ia, o le a toe foi i le Asia. E pei lava ua faapaipai atu lava i lena taimi, ia ma le toe ano i le Asia. Ae toe faatalofa ma faafeiloai atu i le paia o le atunuu, mafuta mai i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso 10 o le masina lona lua o le tausaga. Malo le soifua manuia, lagi e mama ae tainane foi o lo outou mafutaina pea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lea aso ma lea aso. Ia e vavae foi foe la outou faafofogaaga, ia ta atu se pese lea mo outou. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, where my darling goes. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, kiss but never tell. Sauia oe la'u pele, e solo te faamaoni, i nei maolota so o se i o o i le oti, ae fefesi oʻu loto nei oʻu mao oli oli, i te ia ne ua le taulau, fola vale fala o oli. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, where my darling goes. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, kiss but never tell. E tiga lava se alagaoa, po o se lavelave mai o se lotoa, ae ua le mafai e le manu e oso pa, e tau oso lava i le mea pogisa. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, where my darling goes. Oh, down the Vaisigano. Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, kiss but never touch. Down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, where my darling goes, oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, kiss but never tell. Ia o pesepesega lava ua tausaga nei pese. Ae fou pea i le tatou faalogo i le aso ma le aso. E pei ona faamanatu mai i tatou e si toeaina o Jerome Gray, le afioga ia Faanana. Ia le taelega lea i Vaisigano. Ia, le auala laupapa e pei ona masani ai ua silafia uma. Ia le foi la e aafia i talanoaga o galuega fuafua a le faigamalo. Le foi la e leo tetele ai foi la ia sui o lo o olioli e tauva i le faiga palota a le itumalo lea e i ai tonu ia le vaitafe lea o Vaisigano. O le vaitafe lava ia o lona igoa o Ulu. Ae pei o i tonu i le pitonuu lea o Apia, i le va ma Matautu-uta ma Matautu-tai, e igoa o Vaisigano. E pei e foliga mai ua faapea ai isi o le mamalu o le atunuu, o le igoa lea o le vaitafe. Ae o le igoa ia o vaitafe, o le vaitafe, e pei ona i ai anamua anamua lava, o Ulu le igoa o le vaitafe. A outou manatua la ma outou mafaufau ane i le muagagana lena e taua ai le vaitafe lea. Ia e faapea la le atoaga o le upu lena, e aulu tafega. E tafe ulu, le vaitafe lea o Ulu, ae selefutia ai, ia pe faaleagaina ai ia Vaisigano. Ia, lea la ua toe faamanatu mai ai i tatou le taelega lena i Vaisigano. E si toeaina o Faanana Jerome Gray i lana pese na se i mavae atu nei. Ioe, o le vaitau lava la o le louloua o le tau i timuga, ia, e mafua ai ona afaina tulaga e pei ona i ai. Aua e sau lava mai luga o le tuasivi o le mauga, sau lava, sau lava ma taenai mai ai laau tetele, o le a lava le tuaiga lapisi e faaputu uma i Vaisigano. Lena e taua o le taetafe, o mea e tatafe mai uta i lologa, i tafega ma lologa a le vaitafe lea o Ulu. Ia, e lepa uma i Vaisigano, pei ona silafia e le atunuu. Ia a tafe la le vai, ia e pei e faataamilomilo i gā i totonu o le gataifale o le taulaga i nā i Apia. Ioe, a o Ulu lava ia ma le mata o le vai o Ulu, ia e mamao i luga o le tuasivi. E tea mai le fale o le fee, ae alu lava i uta le mea i ai le mata o le vai lea o Ulu. Ia, o le igoa moni lena o le vai. E mafua ai le upu lena, e aulu tafega, ae selefutia ai Vaisigano. Ia, e toe faafeiloai ma faatalofa atu paia o le atunuu mafuta mai, tupu ma ee o lo tatou atunuu i tamalii ma failauga, ia tainane foi o nisi o le aufaigaluega a le Atua o lo o fai mo i latou le faafogafoga ma taputapuai mai faiva o le siufofoga o le taeao fou i lana auaunaga i le aso ma le aso. Lau matau atu o mafuta mai si ou afafine ia Eunike, ia faafetai lava Nike i le faatasi mai. Ia, o le mea sili o lena e manuia, alofa tele atu. Ua ou taua la ia le vaitau o le leaga o le tau. e mafua ai ona tetele timuga, tafe loa ma ulu, ia taena'i mai loa ia ma le mau anoano o laau, o tulaga eseese e ono mafai ona talepe e ulu i le malosi o lana tafe, ae faaputu uma i gataifale o Vaisigano ma le taulaga. Ia le foi a la e faitau atu i tala o le lalolagi i lea itu ma lea itu o le lalolagi, ia e faapea o ua uma atu timuga tetele ma lologa e pei ona lipotia mai e nai o tatou tagata i Niu Sila, ua faatoa oo lea i ni timuga ua faapea. Ia lea foi la e olioli mai, ia, ia le afā e pei ona lipotia ma taua mai, o lo o agaigai atu agai i Niu Sila, i Aukilani ma, ia, o lo o i ai lapataiga, ia, tainane foi o fautuaga ina ia tapenapena i ai ia le paia o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i lea foi atunuu o le lalolagi, ia o lo o autovaa ai o tatou tagata. Ia faapena foi la i lo tatou atunuu. E ia nisi foi o le matou faalapotopotoga, se tasi foi o tamā matua o le matou faalapotopotoga ma si ona tausi, sa malaga i lo tatou atunuu i nai vaiaso ua mavae atu. O la la lipoti ma le la mau na aumai, faatasi ai foi ma nisi o lenei aiga, faalapotopotoga o le Atoa o Samoa USA. Ia sa maua foi le avanoa e toe malaga atu ai i lo tatou atunuu. O le tala aave mai, faatoa tau lea i se vevela ua matautia e pei o le vevela o lo o i ai lo tatou atunuu. O le tala faamama'i mai la a se toeaina ma si ona tausi, e pei e tau feoloolo ia Amerika Samoa, Tutuila. Ae i Savaii lava ma Upolu i le mea sa i ai atoa ai lo la vaiaso, ua le iloa po o le a le ituaiga minoi e minoi ai i le vevela ua taua mai. Ua pai foi i ai ma tau i ai i laua. Ia, tatou te tau fai mafaufau i ai, aemaise i tatou ia e aitaumalele i nei aso. I na tatou faalogo i ia tala ua aave mai i lo tatou atunuu ma le itulagi o lo o i ai lo tatou atunuu. O, e moni lava o lo tatou atunuu e le o se atunuu malulu, o le atunuu e vevela. Ia, ae pei ua tau ese ota faalogona ona o tala a i latou faatoa foi mai, mai e ese lea ituaiga vevela ua vevela ai lo tatou atunuu. Ia, o le mea moni ia, e faigata tele ona o tatou tuuaia se mea. Ua le iloa foi po o ai a manatu mamafa i ai, a o gafea o le a agai i ai ni mafaufauga e tau tapena mai ai se tali i le mafuaaga o ia o lea vevela ua lipotia ma taua mai. O le mau lava sa o tatou maua ma faalogo mai ma faalogo i ai i le i aso ua mavae, i le sa'i a nai tagata matutua, o tatou matua, ma nisi foi e matutua atu i o tatou matua i lena vaitau a o soifua pea i latou. E poia loa ma ufitia lo tatou atunuu i ni tulaga faapea, e faapea la latou sa'i e ai foi Atua i ni matagi lenei vevela ua matua fai umi. O upu na, upu na sa o tatou maua i la tatou faalogo, a o tau tatala ma talanoa ai tagata matutua ia i tatou i lena vaitau. E pei e tau latalata i ai se lagona faapena ina ua faalogo i tala a i latou faatoa foi mai a latou asiasiga i le atunuu. Ona manatua loa lea o upu na sa talanoa ai le aumatutua. Ai foi e tua i ni matagi ma ni afā, o a ni tulaga o le a tua i ai le vevela o. Ia lea la e taamilomilo i lo tatou itulagi i le Vasa Pasifika. Ia vaega e ono faatupulaia ai ma faaputuputu ia ni matagi malolosi e ono lia'i ai ni afā. Ia, o lena foi vaitau, e le asa upu faavaloaga a nai o tatou matua ma e matutua ia i tatou i na aso. E tua lava i ni matagi. Ae pei o matagi foi sa i ai na ona po. E moni lava, ae na o ni nai fai, ma lili ai se fuata. Ia ae le ai ni tulaga lamatia o se soifua ma ola. E ui lava ina o lo o i ai pea faamaumauga o afā malolosi a lo tatou atunuu, e faapea o lo o tumau pea le talitonuga lena i faamaumauga o afā malolosi i lo tatou atunuu. Ia faatoa latalata lava le malosi o se afā ua lavea ai Samoa i le afā lea na oso i le 68, 1968. O le afā lena e tasi le aso, a o se afā pito i malosi na i faamaumauga foi o le tala o afā i na ona po. E faatoa toe tau lalata atu lava i ai se lipoti ina ua agi le afā foi lea o Valelia. Tailo la i ai i le faitauina ia ma faamaumauga o nisi o matagi e fou i lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ia ae pei o lata ita lena vaega o lo o tau tomanatu ai i faamaumauga o matagi malolosi ma afā ia sa afatia ai lo tatou atunuu. Ia a o i ai i Samoa i nā vaitau. Ia o le afā la lea e lipotia mai ua tau agaigai ma latalata i Niu Sila. Ia talosia ia i le alofa aua o na o le Atua lava e mafai ai ona taunuu ia tulaga o le mamana ai o ana galuega, ia ma le lē taunuu foi. E pule lava ia, a manatu lava i le mea e fai, e leai lava se isi na te alealeina lona finagalo, ma taofia mea i le finagalo mamana ma le finagalo paia o lo tatou Atua. Ia e tatou talosia ia, ina ia taulu taulu lona finagalo, ia toe faaleaogaina ia tulaga e pei ona lipotia mai ai afā. E le gata o lea afā ua latalata i ai i Niu Sila, ia a o nisi foi o faaputuga o matagi ina ne i faaputu faaputu, ia tupu ane foi lea afā, ia e sau le igoa, ia e faaigoa i se igoa o se kamapii po o se kegi o se faiakifaga, ia aua po o Misia o le ea le igoa o le afā lea e taulatalata i Niu Sila i lenei taimi. Ia, ma le isi la vaega o tulaga ia, ona o lo o tatou i ai pea i masina amata o le tausaga, o le vaitau lava lenei o afā ma le loulouā o le tau, ia, i le amataina o folauga i lea tausaga ma lea tausaga ma tausaga taitasi uma o lo tatou soifuaga. E le gata la o lo tatou atunuu, ia a o lo tatou itulagi o le Vasa Pasefika. Pei e faapena la ia se talitonuga maumaututu o lo o i ai, ia faatoa maua si mapu ia ina ua mavae Apelila. A o Ianuari lava ia, faasolo mai ia Fepuari, Mati, ia o matagi o masina o afā masina ia, e pei ona i ai le talitonuga o tatou tagata i taimi ua mavae. Ia, faapena ai foi ma nei aso, o lea lava tatou te faamaonia le moni lelei o nā talitonuga. 24 minute tea i nei le itula e 4, ia, avatu foi se pese lea aua la outou faitā faafogafoga. 27 minute tea i nei le itula e 4. Faafiafiaga a le Polymite Express, ia, e pei ona molimoli atu, ia, aua foi la outou faafofogaaga i lenei vaega o le faaauauina pea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, aua la outou tapuaiga Samoa ma la outou fita faafogafoga mai. Toe faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo, ua mamae ma paaga lo tatou falealesi o le siufofoga o le taeao fou i lo outou faatasi mai. Malo faafetai. O lo o fefinauai pea lagona ma manatu o tagata. E ui lava foi ina e le i ai se manatu e vave pai i ai se lagona ma se talanoa i lea vaega ona e se i matuai mautū lelei ma aliali mai i tua ni maninoga o ni, mo, o ni mea o le a tutupu faasolo atu i amataga o lenei tausaga. E peitai, tonu e le o toe po malae foi le fita faafogafoga a lo tatou atunuu, matau foi e le lalolagi i le faalavelave na tupu i le vaiaso na se i mavae atu nei. O se mea matautia, leaga e pei e foliga mai e pei ona taua e le uso ia Saute, ua soli lava e le Malo tele o Saina ma laasia luga o laueleele o lenei atunuu. E le o mamao tele atu le fanaina i lalo e vaalele o le militeli a lenei atunuu le paluni o suesuega alualu mamao a le Malo o Saina. A o le mea la e pei e faatuatuai ai ona manino lelei ia ni fuafuaga a lenei atunuu ma lenei Malo, ona e le mafai foi ona vavevave ona sau i tua ia mea ia. Leaga o le mea e ofo ai, o le paluni e le i laasia luga o le Vasa Pasefika. Ioe. A o tatou vaai i le faafanua ma tulaga o mea o lo o i ai ia nofoaga o le militeli a Saina, e le i fana mai i ina le paluni. Ae e foliga mai na laasia o se vaega o na taamilo agai i luga o Lusia, agai mai ai lea i lena itulagi o le Vasa Pasefika, sau ai luga o Alaska. O le mea la e ofofogia ai e le i maua foi e radar alualu mamao a le Malo i ina i le latou base lena i ina i Alaska i le tulaga lea. A ua sau lava, sau lava, sau lava, pasi i luga o California, e pei e faatafatafa le sau a le tulaga i lata matau atu i lipoti. Agai ane lava, agai ane lava, toeitiiti lava oo i le ogatotonu o laueleele o lenei atunuu. Ioe. A o le mea la e ofo ai, o le tagata savili e le o ni na ia matauina ma e ese lava foliga o lea mea. Ioe, o se tamaitai, tinā, e tilotilo atu e ese lava foliga o lea mea. E ese foi lana alu. Ia ona lipoti loa lea. ma le fagamiga o mea vaai malolosi ma mea vaai alualu mamao. E le sao lava o le paluni e fana la i lalo, a ua tele se vaega eleele o Amerika ua laasia mai e lenei paluni. O lo o tanumai foi la le vavevave ona fai o se faamatalaga, leaga afai e fia afe maila lea na laasia mai, o lona uiga ua leva ona i Saina ni ata a o ni faamatalaga o mea ia na maua e le. E le gata la o mea ua pasi ai le paluni, ia, e suesuega faasipai a le Malo o Saina, ae pe fia le mamao o le alu agai i luma mai itu eseese ua mafai ona maua i vaaiga mamao ia faasipai a Saina. Mea nei totonu o lenei. Ae fai mai talanoaga taumatemate a lenei atunuu, e foliga mai e le o toe mamao ae faalagai se taua. O le mau foi a lenei atunuu, po o le a lava le Peresetene faavalevalea ma le lē talitonuina e le Malo ma tagatanuu o le atunuu lenei, ae na te faamaitea loa se taua, e sii maualuga ai lava i na points ma le tulaga o lena Peresetene. Ioe. Ia, ma e le mafai foi la ona alu ese i se piliota faatulagaina o le umi o le nofoaiga Peresetene o lenei atunuu, se i vagana ua uma lana taua na fai. Ia, e fai mai le faamanatu a isi, leai ua uma lava ona saini ma faatulafonoina le mea lena, leaga na i ai le Peresetene na faia le mea lena. Na latalata loa ina o le a uma lana nofoaiga lona lua e 8 ai tausaga, faatupu loa le taua. Ia, e faapea la le faamatalaga, pau lena o le Peresetene, le President Roosevelt, ia na ova ma le 8 tausaga o lana nofoaiga. A o le mea foi la e poto ai Lusaveki, na uma loa ana pilioka sosoo na e 3, ia, nofo loa ma fai le Tulafono. E le mafai ai ona toe ova se nofoaiga a se Peresetene i le 8 tausaga. Ia, ae fai mai la ia le mau a tagata foi o lo o fetaufaoai lagona ma manatu i le mea lea na tupu. A faapea e lagai e President Biden ia se taua i i le va lea ma Saina, ia o lona uiga, ua tō foi i vasa po ua le aoga le naunau mai o le Republican, ia ina ia toe oo mai ia la latou tama o Donald Trump ia i le fale paepae i le isi 4 tausaga lea o lumanai nei. Ia, aua o le mea moni lava e toe fai le palota o le Peresetene o lenei atunuu i le 2024. Ia, ae e ono e malie lava lata faalogologo foi i fetalanoaiga, aua e muliga foi tama ia i totonu o upufai ma lotea ai ia tala o tulaga e taoto tonu ai i lagotonu ia upufai o le Malo i talanoaga ia e fai tua. Malie lava la le faasoaaiga a le au papae i i le va lea. Ia, na o ta faalogologo lava ma le ofo foi, leaga e leai se tatala e faia. Pau lava le tulaga, o le fai mai lava o le tala lea, o ka faalogologo i ai. Ia ma taofiofi lava, tau poepoe, ina ia maua foi si au paluga ou te timu ai i se isi taimi. Pei la o lau faalogologo i palupaluga a le au papae ia, e matou te mafuta i lea aso ma lea aso, ia e tainane foi o nai au uo, nai tamauli ia. E pei e faapena lo latou lagona. Po o ai lava le Peresetene faavalevalea, le amiotonu i le faaaogaina o tupe a le atunuu, ae na te faamaitea loa se taua, o i ina e sii maualuga ai i luga ona points, ia ma faatalitali loa tagata po o le a se taimi e uma ai le taua. O tulaga na. Ae i le vaai la i ai ma le taumatematega a nisi, e le vave faaosoa e President Biden ia le taua i le taimi lenei. E le faapea e uma loa ona fana i lalo le paluni, ia ona agai loa lea o le a fai ni osofaiga. E fai mai le taumatega a nisi, o lea o le a faatalitalitini nei Amerika. E tatau ona loto tiga Saina i le mea lea, ia ma amata mai e latou se tulaga faapena. E moomoo foi la ma talotalo isi tagata o le atunuu lenei, talosia ae lagaia e Saina ia tulaga faapea o se taua. E mauupu ai la Amerika i le va ma isi malo tetele o le lalolagi. E le popole Amerika po o a ni tulaga o ni faamatalaga ma ni mea ua uma ona tapue ua oo i Saina, ae o lo o i luga pea o le vateatea la latou paluni lea na fana i lalo. E faapea e le tatau ona popole i ai le Peresetene ma aemaise o taitai o le militeli a lenei atunuu. Ae o le taimi lenei o le sauniuni, tapenapena, ia ma fafatu ni auala e alu ai foi se lakou vaaiga faalilolilo po o a ni mea ua maua mai Saina i le faitala a le latou paluni lea na taapeape i luga o le vanimonimo o Amerika. O lo o talotalo foi i ai kamupani, leaga e faapea le faamatalaga, e le gata e sii maualuga ai i luga le tauleleia o le Peresetene, a o le tamaoaiga la a le atunuu lenei. E faapea e mafiti ai i luga le siitia o le tamaoaiga o le atunuu lenei. Ia, e matautia foi la ia tala o mea e masani ai le atunuu lenei. Ona ta faapea lea valuvalu lo taulu, e fai le taua e alu ai tupe, ae sii i luga le tamaoaiga. Pau lava le tulaga lea ou te iloa, leaga e i ai isi o nisi sui o le matou ekalesia e galulue i nisi o kamupani, e tupu loa se taua po o a ni suesuega a le Malo lenei ma lana militeli agai, po o fea lava o le lalolagi e agai, e tau le toe vaaia nai alii ia o le matou ekalesia i ni sauniga a le matou ekalesia, po o a lava tulaga o mea fai a le matou aulotu. Ua faigaluega faasoloatoa. Ia o le isi e faigaluega i le kamupani e faia mea o uaea, uaea eseese. E i ai uaea e fili i loka mafaufau igoa o ituaiga. Pau lava le ituaiga uaea lea ou te tau manatua e taugofie ia te au, o le uaea lena e fai i le kopa. Ae fai mai la lau alii, o uaea ia, e manaomia tele i le fauina o mea tau. Ia, o lena la e talotalo ia au tama ia, talosia ae tupu se taua. A o le mea moni lava, e faitaufia itula e galulue ai nai alii, e lelei ai totogi. Ia e sau ai la ma le tala lena, e lelei ai le tamaoaiga a le atunuu lenei. E matautia la ia vaaiga ua masani ai ia lenei atunuu. Ia, ae se i o tatou talia pea po o a mea o le a aliali mai i le lumanai, ia aemaise lava le matamataita mai o le Malo Saina ina ua fana i lalo e Amerika lana paluni lena o ana suesuega faa-spy. Ia, aua o le mea moni lava, ia, ua laasia laueleele, tusa ua trespass, a, te i lava ua solifua le laueleele aunoa ma se faagoi. Aumai la i upu a le tatou atunuu, ia e ala ona ona e fua ma faavae sii le taifau o le isi aiga, ia ua alu fua e tausoaai meaai i le umukuka o le isi aiga. Ia e fai mai lava upu masani a toeaiina, e togiia lava le moa ona o le taafale. E vaai atu lava e le o se latou paepae la e sua ai. Ia, e fiu lava le isi loomatua e tutu ma valevalaau lana saveu, ia a la ua faagaoi lelei ai le agiagi a le isi loomatua, ona ua sua fua ma talepe fua lona paepae, e le o se mea, e le o se paepae e tau i ai. Ia se i o tatou faatalitali pea, po o fea a agai i ai aiaiga tuava a tama malolosi ma tama matutua, ia, o mea nei o militeli ma vaegaau a le lalolagi. Po o fea a tua i ai le faaalialiga, ia, o le malolosi o super power, ia, e pei ona i ai tala aave mai, ia, o mea na tutupu i lenei vaitau. Lea toe 16 minute ona ta lea o le itula e 5, ia, tatou agai i a tatou faaaliga faapisinisi, e toe nane foi o tala mai Samoa pe a maea le tatou pese lea. I say, dear, I love you. Say, fai mai sau upu. Fai talia oe po ua e musu. But still, dear, I love you. Lei moa pena e iloa, le teine fomai Samoa. O Shini pe a faalo le igoa, a o vaiga falona atoa. Faalogo i le tauasala tua, ua e io i le tama palua. A o fea foi ta upu muamua, o Shimi o si ou toalua. I say dear I love you, se i fai mai sau upu. Fai talia oe po ua e musu, but still dear I love you. Lou loto ua masalosalo, ai ua fai sau aoao. Le teine le tautala i le sao nei laina i tai se aso. O uta milomilo ia o aoga, faalavelave lau afioga. Faalavelave oe i le suesuega i le fia vaai ma le fia tepa. I say dear I love you, se i fai mai sau upu. Fai talia oe po ua e musu, but still dear I love you. Lou loto e ua malie i le tauina o sese, e ui i manatu ua le aoga, ua malo o le Niue. I say dear I love you, se i fai mai sau upu. Fai talia oe po ua e musu, but still dear I love you. O le agaga maemae lava ma le agaga fia tautua o tatou tagata, alo ma fanau a Samoa o lo o afifio foi ma papaaao i lenei atunuu. Ia e tainane foi o lenei itu o Kalifonia i Saute. Ia ma nisi foi o setete o lo o mafai ai ona o latou galueaiina ia ni kamupani totino lava ia i latou. E le gata i lea, ia o le galulue ai ma avea ma tulaga tofi maualuluga i totonu o nisi foi o kamupani tetele a lenei atunuu. E pei la o le company insurance lea, company insure lea o le First Financial Security o lo o galueaiina e le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua ma lona faletua ia Cherie Fatilua. O la latou living benefits, ia, e tulaga ese foi mai le tele lava o company insurance o lo o i ai i lenei vaitau. E mafai ai ona e faaaogaina lava e oe ia au seleni ua uma ona fai feagaiga ai ma le First Financial Security, e mafai lava ona e toe tapa i ai, a o lo o tumau pea ia te oe le soifua mai le Atua. O lona uiga, e mafai lava ona e toe faaaogaina ia au lava seleni a o e ola. Faatasi ai la ma le latou cash value lena, ia pe afai ua mafai ona e talosagaina i le tele ai o le mau faafitauli o faalavelave ua panuu mai i lenei vaitau i le taugata ai o le soifuaga i le lalolagi atoa. Ioe. E le gata i lea, ia o i latou foi ua taumatuaina lo latou soifua i lenei vaitau, o tatou matua tausi, e mafai lava ona sainia ma avea oe ma sui totino o le kamupani insure lea o le First Financial Security. Ia pe afai e maea lelei asiasiga pe afai o ia te oe ni gasegase le pipisi, gasegase tumau o le soifua, o le fatu, ia, afaina o kidneys, ia, maua i le sela, o le kanesa, toto maualuga, o le suka, tulaga uma faapena. E mafai lava ona resitalaina ai lou suafa, ia ma avea ai oe ma kamupani au, ma sui auai o le First Financial Security. Ia mo nisi la faamatalaga, e lelei lava le tapa pea ma faafeiloai pea ia le susuga ia Ratami Fatilua ia ma lona faletua, ia e tusa ai o aiaiga uma ina ia manino ma malamalama lelei i ai i faamatalaga o tulaga e pei ona i ai le auaunaga a le First Financial Security. O le telefoni la e te maua i ai le susuga ia Ratami, ia o le telefoni 971 303 4732. Susuga ia Ratami Fatilua, ia le telefoni 971 303 4732. Ia pe faafesootai ane ia lona faletua ia Cherie Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Faletua o le susuga ia Ratami, ia le tamaitai ia Cherie Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Ia, o le isi auaunaga, ia o le faleoloa Samoa, ua taua o le Paradise Supermarket and Store, o lo o i le aai o Anaheim, ia e te maua ai so o se oloa Samoa, e le gata i lea o mea taulima, tainane lava, ae tainane lava foi o tulaga e faamatagofieina ai o teuga a tamaitai. Te maua ai foi ia ula fala mo le itupa o alii, lanu mumu ma le lanu enaena. O le auaunaga la le Paradise Supermarket and Store e tatalaina mai le Aso Gafua Tapunia i le Aso Faraile. Aso Gafua e tatala ai, ia e tapunia i le Aso Faraile. A fesili ane pe aisea, ia ona o le afioga i le Tamaitai Pule, ia e auai i le Ekalesia Aso Fitu. O lona uiga la, e le tatalaina i lona Sapati, ia ae a aulia foi le Sapati o nisi o Ekalesia, e faapena foi ona faamamalu i ai le afioga i le Tamaitai Pule. Ia, seiloga la e uma ia Sapati e lua, ia, ona faatoa tatala loa lea o le auaunaga ia ma agai ia le Tamaitai Pule galue. Ia, mo nisi o faamatalaga, ia, i lea vaega o auaunaga, ia, faafesootai ane le afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau i le telefoni 714 553 8570. O le telefoni mo vaega uma o le faleoloa, ia, e te maua i ai faamatalaga i le Tamaitai Pule 714 553 8570. Ia pe lelei lava lou afio ma e talaau i ai susu ma maliu i ai, ia o le tuatosi 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Toe faafofoga mai o le tuatosi 3111 West Lincoln Avenue i le aai Anaheim i California i le numera lena 92801. O le isi auaunaga o lo o lauiloa ai foi le afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau, ua taua o le Crystal's Rooms and Board. O ona fale tetele na e fa, ia e mafai ona tausia ai ia tagata matutua, le au senior citizens, ia po o tagata foi ia ua retire mai galuega sa galulue ai a o malolosi ma talavou. Ia, o auaunaga lena o lo o matele i ai ma alu i ai taimi o le soifua atoa o le afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau, ia, e le gata o lana faleoloa lena o le Paradise Supermarket and Store, ia, ae tainane foi o le Crystal Room and Board o lo o tausia ai ma vaai lelei ai tagata matutua. E le faapito manu ia tasi i le auaunaga a le afioga ia Leatuiva o Alii, e na o tagata Samoa, e leai, so o se lanu, so o se gagana, so o se ituaiga tagata, ia e tausi ma le faamaoni, ia ma le naunautai o le tamaitai ina ia manuia i lana tausiga ma lana auaunaga. Ia o le telefoni lava lena e te maua i ai le afioga ia Leatuiva o Alii, o le 714 553 8570. Pe afai e fia talanoa i ai i se nofoaga lelei e tuu ai le matua tausi, ia pe afai ua tau le maua sou avanoa pisi galuega, ae tainane foi o aoaoga a le fanau. O se tasi foi o auaunaga a alo ma fanau o Samoa, ia tamalii foi o le tatou atunuu, o lo o i ai le Poasa Store ia i le aai o Carson, i ina i luga o Main Street, ia ma se Boulevard. O le faleoloa lea e te maua i ai taumafa eseese, taumafa ua vela, o faalifutalo, o talo ua uma ona tao, palusami, ia ma kuka eseese e pei ona manaomia e o tatou tagata i lenei vaitau. Maua i ai oloa tuuapa, ia e pei lava ona masani ai, ia o pilikaki, o elegi, o pisupo, o supukeli, o wahoo, vaega uma faapena. Le itu o le bakery, e te maua i ai falaoa Samoa, ia o le panipopo, o le masi saina, o le keke saina, ia faatasi ai la ma taumafa faalo tatou atunuu, o le kokoesi, supoesi, vaisalo, ia e tainane foi o le faausiesi ma le faausitalo, ia ma tulaga uma e faamalieina ai le finagalo. Maua ai paifala o panipopo, e lelei lava le afio ma talaaao i ai. Ioe, e te malie atoatoa lou finagalo ia i tulaga e pei ona i ai le auauna a le susuga ia Junior, ia ma le Poasa Store, ia pe a e ulufale i ai. Ia, faatasi ai la ma afai o tau sailia se isi au taavale pe afai ua faaletonu lou sa o lo o i ai i lenei taimi, ia aua la ne i galo le Performance Auto Sale o se faletaavale, ia ua fesoasoani tele mo nai o tatou tagata. O le isi itu taua lava i le auaunaga lea a le Performance Auto Sale, e le amanaia e i latou po o le a le ituaiga leaga, o le a le ituaiga faaletonu, ia, po o le a le ituaiga masaesae o lo o i ai ou credits. Pau lava le mea taua i le susuga i le alii pule, ina ia iloa e i ai sau income o lo o i ai, whatever source of income, ia, o le vaega pito i taua lena i le susuga i le alii pule. E na te le faitauina pe faaletonu o tatou credits, a ia i ai lava sau teugatupe. Ia, o tulaga e pei ona i ai ia le tuatusi e te talaaao i ai 115 40 East Whittier Boulevard, Whittier, California 90601. Faafesootai le susuga ia Ike Manda, ia, o le susuga i le alii pule, o lona suafa lena Ike Manda, i le telefoni 562 9695 6900. Toe faafofoga mai o le telefoni feaveai 562 695 6900, ia, po o le 90 909 632 6561. Le Performance Auto Sale, ia e faamalieina ai lou finagalo ia i se taavale lelei anagata mo le aiga. Ia aua ne i galo e pei ona faufautua atu pea i lenei vaitau o le taugata o le soifuaga o lo o i ai le lalolagi atoa, ia e pei e faatupu mai foi ia i tatou. Ioe, e tuuaia mea ia mai ma gasegase masani o le tino. Ia ae avea lava le stress ma le tele o vaega e agai i ai le mafaufau, e te i lava ua faatupu mai. Aua la ne i galo sau fagu Asia. E ui lava ina taugata, ia ua matauina ma faamaonia le aoga o le Asia mo tatou totoga, aemaise lava o tatou cells. Ia, a manaomia la se Asia, ia faafesootai ane le faletua ia Soli Ulale i le telefoni 562 370 0062. Ia, e le gata la i le Asia, ia ua i ai le kulimi lena ua taua o le Renu 28. Ia, na ou faapea au i le amataga ina ua faatoa ou tilotilo lava po o le a le uiga o lea mea o le Renu 28. Ae ina ua ou faitau lelei i ai, e le faapea a e faaaogaina loa le kulimi lea, tasi le vaiaso pe ia ona e le ano loa lea i ai ma lou faamoemoe e aoga mai ai. E leai, aua ne i misi aso e 28, pe moi au a atu i le Ioe, ina ia faasosoo pea ona e faia. E aoga i cells o tatou pau, pau o tatou tino. Ioe. Ia, o le telefoni lava lena, e le gata e te maua ai le Asia, faafesootai ma talanoa i le faletua ia Soli. Ia, e toe maua ai foi ma au koko Samoa. Ioe. Koko Samoa mai le motu tele i Salafai. Koko nai a tatou faifaatoaga, ia, o lo o meli ma momoli mai i nei, ia, e fai ai se tatou lagolago atu, ia, i le tautiga ma le gapatia o nai o tatou faifaatoaga i Samoa i le taugata ai o le soifuaga i le lalolagi atoa i lenei vaitau. O lea ua tasi le minute e tea ai nei le itula e 5, ia, ta atu le tatou pese lea, a maea, ia ona outou faafofoga ai lea i tatou tala mai le tatou atunuu. Sili ai. fiafia ne i te iwa e eli ae galo lou ie. Aua e fai aiga tausi lau tautoga e te ola omi ai e te le vave sola lou fia laitiiti ae ua e matua sa'u sa'o i tagata ua fitu ou faletua. Tali lau telefoni o a'u lea e fia talanoa atu fai lou toalua o lou uncle ne i te i ua masalosalo fia faamautu o se tonu fetauiaina nei i le lotu ta tietie lau taavale ta savalivali i le malu o le afiafi o lenei olaga ua felavasa'i solo i le sau a le vili ma lana faasaolo ua ui mai au mata e faamatamata oe tele le au matauli pe o ni cowboy. Tali lau telefoni o a'u lea fia talanoa atu fai i lou toalua o lou uncle ne i te i ua masalosalo fia faamautu o se tonu fetauiaina nei i le lotu ta tietie lau taavale ta savalivali i le malu. Tali lau telefoni o a'u lea fia talanoa atu fai i lou toalua o lou uncle ne i te i ua masalosalo fia faamautu o se tonu fetauiaina nei i le lotu ta tietie lau taavale ta savalivali i le malu o le afiafi. O lo o molimoli atu pea ia faafiafiaga au faipesu e fefiloi ia auala foi le faamatagofieina o le tatou mafutaga ia e faafiafiaina ai outou finagalo a o outou i ai i la outou tapuaiga ma le faafofogaaga i le faaauauina pea o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lo outou paia i lenei vaega o le aso Faraile, aso 10 o Fepuari 2023. O lea ua 6 minute tea ai nei le itula e 5. Taunuu mai a tatou tala mai lo tatou atunuu. Ae e isi faaaliga lea ua pau ia te au. E faatatau lea i le auaunaga a le Paradise and Supermarket and Store i le ai o Anaheim. O le amio masani lava lea o tatou tagata, o le aitalafu. E avatu foi ma ofoina atu le agalelei alofa mutimutivale o le ana mea i le augani ma le ai oi atu e fia maua ni oloa. Ia, ae peitai ane, ia, ua le iloa po ona e pei e pigi auro ai foi tatou Samoa i le mea lea. O le aitalafu, poto e aitalafu, ae valea e totogi ia tulaga e pei ona alofa mai ai ia le ana mea. O ai oi mai la ia le afioga ia Leatuivaoalii Kristo Lasoau mo le paia o tamaitai ia ma nisi foi o lo tatou atunuu o lo o aitalafu i lana kamupani. Faamolemole, ia, seia i ai se agaga a o se loto e fetauia'i ai alofa. Afai ua alofa mai Kristo Lasoau i le augani atu i mea o lo o e manao i ai, ia se i e alofagia foi, ave le tupe a le ana ia oloa na ua, ia masalo po ua masaesae le pule kasi o le isi lou matua na aioi ai ia Crystal, ia e fia sikaili ma fia kikifi ai i ni mea sa manaomia ai le agalelei o Kristo. Ia na ona momoli atu lava o le pule tasi, ia, le amanaia ma galo nimo loa le alofa o le tamaitai ia Leatuivoalii. O le mea pito sili na leaga ai, leaga e alu ai tupe a le tamaitai le afioga ia Leatuiva e lafo, aua e oka online ia le faatau aitalafu a nai mafiga ia o le tatou atunuu. E le faapea e lafo fuaina atu tamaitai o le pule tasi mo oe. O la foi e alu ai. E le gata la o le le maua atu o le tau o le pule tasi, alu ai ma le tupe a le afioga ia Leatuivaoalii e meli atu ai le pule tasi ua e faitifiga ai. Ia ona liliu ane loa lea i le itu ma le natura faaletonuga lena o le galo o le alofa ia na mafua ai ona e maua lena pule tasi. Faamolemole la, afai o e faafofoga mai, oe lena sa e aitalafu i le afioga ia Leatuivaoalii Kristo Lasoau i le tau o lau pule tasi na e manaomia meli atu ia te oe. Faamolemole, alu ane nei loa e totogi le tupe o le pule tasi mai le faleoloa o le afioga ia Leatuivaoalii. E le o i ai se manatu o le tamaitai e aumai se lisi o suafa o i latou o lo o aitalafu i lana kamupani ma lana pisinisi. Ia, ae i ai lava le taimi e tumu ai le fua, ia ona outou faafofoga mai loa lea ia Soifuaina ma Tuilaepa, ia, po o le afioga foi ia Taulapapa, o matou laua atua lou suafa i luga nei. E matou te le popole a ia tulaga. O le tau atu lava o lou suafa i luga nei, ia, ona e manino loa lea i ai i auaga, i auaga faatupu ma auaga faatamalii leaga na e te sapi ai i le soifuaga nei. Ae talosia ia e le o ni mea a ni ekalesia na e titifi ai i lena pule tasi. Ioe. Faamolemole, tala aao. Telefogi nei iā Crystal, ia, lana numera lena na e kolo ai ai e te manaomia se pule tasi, ona lafo atu lea ia te oe. Lena ia te oe le numera a le afioga ia Leatuivaoalii. Valaau nei i ai, manu e le i aumaia le lisi. Ae le i loto le tamaitai e aumai se lisi. Ioe. E leai lava se isi o lo o ia tauanauina Leatuivaoalii e aumai i nei le lisi, o au lenei. Ioe. Te le popole lava po o ai oe. Leaga o le taui o le tagata amio valea, o le tau atu i luga nei. Aua e te amio leaga faapena. Valaau Kristo, totogi lau aitalafu. Ia, nai lo lou toe fai a Kristo e aumai le lisi. Ia, 12 minute, tea i nei le itula e 5. Ae alo maia, tatou tala nei mai lo tatou atunuu. Faatalofa atu mai Samoa i lenei foi aso Toonai, ae ua faaiu ai lenei vaiaso galue i se saunoaga faapitoa mai lana Afioga i le Palemia o Samoa, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, i le toe faaolatia mai ai i fanua, ma momoli ai lana faafetai faapitoa i le tafatolu o le Malo Tutoatasi o Samoa i le tapuaiga ae o le mamalu i le atunuu atoa. Ae o galuega faagasolo a le Malo mo le silafia lautele o le tatou atunuu, lea na ia faalauiloa nisi o tapenaga ma gasologa i luma o Samoa ma ona tagata o lo o ave i ai le faamuamua. Ia, o Samoa, mai ona faatumutumuga seia oo atu i se toe tagata. O faiva uma e tapuaia, o faiva e manuia. E le o toe pogisa i aai o finagalo le tuua ai o le atunuu ona o sailiga togafiti i Niu Sila. Ia, ma ua taliu mai ma le manuia ma le atoatoa o le malosi e faaauau ai o tatou faiva ma tiute. E faafetai atu i le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, ona o taulaga ma talosaga molia. Faafetai atu Samoa, mai lava i ona ao ma faatumutumuga seia oo i se aupito itiiti, ona o lo outou manatua o le toesea ai i nai vaiaso ua tuanai atu. O le otootoga o nisi o mataupu mo le silafia e le tatou atunuu e pei ona faailoa atu i le vaiaso ua tuanai, o lea ua toe faagasolo faigamalaga mo galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. O le faamoemoe e oo atu ia Aperila, ua faaaoga le atoatoaga o le faiga faavae ua i le laulau a le Kapeneta mo le faatonutonu folauina o lenei polokalame a le Malo ma ana paaga. O loo faaauau le tapenaga a le Komisi o Galuega a le Malo i nisi o fuafuaga mamao a le Malo e pei ona silafia, ua taofia ai mo se taimi le tumau le faasalalauina o avanoa faigaluega mo se vasega o le aufaigaluega a le Malo o loo i le vaavaaiga a le Komisi. Ou te manatu e faapupula laitiiti le vala lea ina ia nofo silafia. E le o i ai se fuafuaga a le Malo e aveesea ni tagata faigaluega o i ai nei. O avanoa foi o taofia, o avanoa fou ma avanoa e le i faatumuina. O lona uiga o lo o faaauau pea i latou o faigaluega i le taimi nei e faatino le auaunaga mo Samoa e tusa mo le latou valaauina. O le galuega a le Komisi o lo o iloilo ai po o talafeagai le aufaigaluega ma le faaatoatoaga o galuega a le Malo o i ai nei, ma le taualuga o galuega moomia mo le atinae o Samoa e pei ona faataoto atu i le taiala o le lumanai manuia o Samoa 2021-2022 e agai atu i le 2025-2026. Ua tele tausaga na o tatou galulue mai ai i taiala mo le atinae o Samoa, ma e manatu sa gafataulimaina ai le faatinoga o galuega i lea vaitaimi. Peitai, o lea ua see lo tatou sa i le totogo o moemoe fou, ua manatu ai foi e ao ona toe iloilo ma faataoto lelei le aufaigaluega a le Malo ina ia mautinoa e gafataulimaina le faataunuuina o le taiala o le lumanai manuia o Samoa o lo o ua i ai nei. E i ai ia tofiga fou ua maea ona faamaonia e le Kapeneta mo tatou ofisa i Niu Sila. O le Komesina Maualuga o Samoa i Niu Sila i le tatou ofisa i Wellington, ua tofia i ai le afioga ia Afamasaga Faamatala Toleafoa. E manatu e le toe tau faailoaina lea tamalii o le atunuu, ua loa foi tausaga o lana auaunaga ia Samoa, aemaise o lona silafia i le faatinoga o galuega faakonesula i le tatou feagai ai ma Malo mai fafo. O le afioga ia Afamasaga sa fai ma konesula aoao i Aukilani i le 1984, ona avea ai lea ma Amepasa o Samoa i Pelesauma mai le 1989 i le 1997. Ua faamaonia foi le tofiga o le afioga ia Afemata Palusalue Faapolelua e avea ma Konesula Aoao i Aukilani. O le afioga ia Afemata sa galue le gata o se Minisita o le Kapeneta, o se faipule, ae sa avea foi ma taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa i tausaga ua mavae. O se tamalii faaaloalogia e le gata i le Malo ma ona upufai, ae faapea foi i nuu ma afioaga. Ua tofia foi le susuga ia Vaatuitui Apete Meredith e avea ma Konesula Aoao o Fefaatauaiga i Aukilani. Ua lava le tomai ma le agavaa o lenei tamalii e faatino ai lenei tofiga, auā sa galue ai muamua. O se tofiga taua tele lenei tofiga, a o tatou galulue e uunaia malosi avanoa o fefaatauaiga ma Niu Sila, ia tatou oloa auina atu i fafo. ina ia uunaia pea le taua o avanoa tutusa mo tatou tagata uma ma le lava tapenaina lelei o a tatou oloa fou ma oloa ua faaaisa mo maketi i fafo mai Salafai. Ua faamaonia ai e le Kapeneta le toe faaleleia ma le faafouina o le falepopo tuai o le Malo o i Salelologa, e avea ma fale tapena oloa tau faatoaga. O lenei galuega o le a faatupeina lava e le tatou Malo ma e faamoemoe maea i totonu o le isi 6 masina. Ae o lo o taoto pea isi fuafuaga a le Malo ma ana paaga mo le toe faaleleia ma le fausiaina o le Ofisa o Faatoaga ma Faigafaiva i Salafai, Savaii. O lea ua faagasolo le toe ae o aoga a alo ma fanau a le atunuu, e le gata i Samoa nei, ae o i latou ua faamanuiaina i avanoa sikolasipi i Ausetalia, Fiti ma Niu Sila. E i ai foi se taimi e tuuvaa atu ai nisi ua faamanuiaina i avanoa i Saina, Iapani, Peretania ma isi atunuu o le lalolagi. O lo o faaauau pea foi ona tuuina atu e le tatou Malo avanoa sikolasipi i le Iunivesite Aoao o Samoa i nisi o polokalame, aemaise i mataupu tau aoaoga ma le soifua maloloina. O lea foi e faaauau avanoa mo sikolasipi i mataupu tau faatoaga i le Iunivesite o le Pasefika i Alafua. A o le vaiaso nei foi na faamaonia ai e le Kapeneta le lagolagoina o nisi foi alo ma fanau a le atunuu e aoaoina ai i mataupu eseese i Niu Sila ma Fiti, e toa 40 i latou o le a faamanuiaina i nei sikolasipi a le Malo, ma e le itiiti ifo i le $1.3 miliona o le a faaaluina ai i le tausaga. Ua faamaonia foi e le Kapeneta le faatauina mai o nisi o masini faamama toto se 30 ina ia mafai ai ona faaleleia atili le tuuina atu o lenei auaunaga mo tatou tagata. E le o tuuitiitia le aofai o i latou e moomia lenei auaunaga ma ua oo lava i tamaiti laiti ua latou faaaogaina. O le naunautaiga a le Malo ia tapue pea atinae nei a o uunaia le tausiga lelei o le soifua maloloina o o tatou tagata e tusa o fautuaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Samoa e ua tuanai tala o le vai ma le usoga i si o tatou atunuu, auā ua tele suiga fou ua agai mai. Ua faafaigata ai i nisi o taimi ona faafesootai le soifuaga i ia ona po, ia ma le talutalu fou o le puna o finagalo ma manatu. Peitai, o le mea moni, e aumā le uu manogi, ae le tapatapa ai le vala. E le aoga foi le naunau atu o le tatou Malo i ana tapenaga uma mo le lumanai manuia o le atunuu, pe a laufetoai le ape foe i o outou finagalo. O le tatou galulue faatasi, o le taunuu ai o le tatou folauga i le faatuatua i lenei tausaga ua tatou savalia. Ia, faamanuia tele le Atua i lau folauga Samoa i le tatou agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Le Afioga i le Palemia, lana saunoaga faapitoa i le faaiuga o lenei vaiaso galue, ae manuia taualumaga o lenei foi Aso Toonai. Ia, atonu o tulaga ia o tala mai lo tatou atunuu, e pei ona tapena i ai le sui o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou o lo o i Apia i Samoa mo lenei aso. Ia, auaunaga a le Afioga ia Leilua Amesene, ia e le faapito manu ia tasi, ua na o le leitio ma le TV o lo o galue ai i Samoa. Ia ua faalautele ia lana silasila ma lana mo lana auaunaga, ia aua fale ualesi e pei ona aitaumalele ai e pei foi o le siufofoga o le taeao fou LA California Amerika nei, ia ma nisi foi o fale ualesi o lo o tamalii ma failauga foi o lo o galueaiina e nisi o le atunuu, ia i nisi atunuu o lo o papaaao ma taumafai ai foi la latou tautua aua lo tatou atunuu. Ia, e pei ona outou faafofoga i ai. Ia, ae mo le isi afa o la tatou polokalame, ia, o le a tatou liliu atu i ai, ia, pe a maea le pese lenei pei ona talosagaina, ia, e nisi foi o le tatou au mafu tausi mai le faafofoga. Ua peke o te rangi i runga i tōku kāinga. Horohoro tamariki ki runga ki te piringa. Ki te piringa. Ki te piringa. Ia o le a taumafai ia e se i pai lava i nisi o vaega o le tatou polokalame e pei o le saafi a le faioa e pei ona masani ai, ona e o lea ua matau atu toe 30 foi minute o lo o totoe o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ae e anoanoai lava ni manatu foi ua tutupu i lenei vaitau ona o le tele o suiga ua aliali mai, e le gata o le tatou lalolagi, le tatou paneta, ia a ua avea ma tulaga ua mai matauina le tetele ai o suiga i la tatou lava foi lotoifale faa-Samoa, suiga o tu ma aga a tagata. E anoanoai foi upu faamuagagana ma alagaupu a lo tatou atunuu e fetaui i nei vaitau o suiga ia. Leaga e le pito tasi le fafatuina e o tata augatama anamua o le ta gagana, ma uiga e fatu ai upu. Leai, o le lautelega lava ma le atoaga o le siosiomaga o le soifua o le Samoa e maua uma i ai upu na fafatu e augatama. O le mafuaaga foi lena o le talitonuga o le tatou gagana, o le gagana e le i tafeafea mai i le auau o peau o le sami, pe na tafeafea faafutu mai. E le i faapea foi o se gagana na segi mai e se manulele mai se fua o se isi laau ona lele atu lea faapau i Samoa. Leai. O le gagana na fafatu lava i le poto ma le mataisau paia o lo tatou Atua na ia musuiaina ai augatama na amataina le soifuaga o Samoa. Lea la ta te tiu ma o ta aeae ai e pei ona oo mai i nei aso. E i ai la le alagaupu ua ou manatu e tatou te mafaufau atili pea i ai i suiga ia. Fai mai le alagaupu, o le alagaupu ua masani ai le faafofoga a lo tatou atunuu. O le alagaupu ua tautatala ai e oo lava i tupulaga fou faatoa fai mai o le atu Samoa i le lalolagi nei. E au i le tauola, e au i le fagota. E au i le tauola, e au i le fagota. Se fesoasoani laitiiti lava la tatou polokalame i le uiga ma le faamatalaina o le alagaupu lea. E lua tagata o lo o i ai i totonu o le alagaupu lea. O le tagata e feagai ma le tiute lea o le tauola, ma le tagata o lo o feagai ma le tiute lea o le fagota. O le tauola, o le tagata lea o lo o ia taofiina le ato lea e lalaga, o le ato e ta'u o le ola. E ese lava lona lalagaina mai le lalagaina o le ato e fue ai le umu, po o le ato e faaaoga e le tagata faifaatoaga e alu ai i uta i le taloloa e aumai ni fua o le faatoaga. E leai, e ese mai nai lo le ato lena. O ato ia e masani ai tatou e tatala le lautelega o le launiu ona lalaga lea. A o le ola, e le tatalaina le launiu. Aisea? E ala ona faapii lua le launiu, ae lalaga ai le ola ina ia malosi. Aua ne i tasi se aso pe lua tolu ni aso e aoga ai le ola. O le tele lava o ola fagota ma ola e lalaga e tinā ma tamaitai o lo tatou atunuu, e ova lava ma le tailua tausaga. Ai lava seiavagana ua soona fai, ona vave lea ona faamalepeina. E le o se ato foi e soona taatia valea i fafo. E teu faalelei leaga o mea faigaluega na tagata faifaiva. E le pei o le ato e fue ai le suavai. A uma lava ona faaaoga mea sa tuu i ai i totonu, ona au atu lea i fafo vaeane le faafofogaaga. O le ola la lena e masani lava ona o tatou vaaia ia nai tama matutua, ia po o nisi foi o le autalavou ua agavaa ma o latou silafiaina le faaaogaina o le upega lea matalilii e taua o upega mai Saina, lea e faaigoa e tatou o le tili. Ia, o le tagata la lena, tusa lava po o le tili le mea la e fai, o le tagata lava lena o lo o fagota. A o sona atalii po o se tamaitiiti o le aiga, o lea e uua le ola. O le tagata la lena e tau o le tauola, o lea e tau i ai le ola. Na te taofiina le ola, e fealuai ma le ola. A maua la i'a i le tili, ia ona tuu lea i ai i totonu o le ola. A le o se tili foi, a o se faiva e o i le paopao i gataifale, o le tagata lea e nofo i luga o le vaa, e le gata e tau o le tagata tauola, ia e tau foi o le tauvaa. O le uiga la o le upu e au i le tauola, e au i le fagota, o le laitiiti atu lava o le tamaitiiti lea e agai ma le ola e taumulimuli i lona tama e faaputu ai ala i'a, o le a tupu pea lava e matua ane, ua i ai lona agaga e fia faataitai i le faiva lea o lona tama. E oo la i le taimi ua tatau ai, ona le toe fealuai loa lea ma le ola, ae fealuai ma le pau fagota ma le matatao pe fealuai ma le tili i'a. E te amata mai lava i le sitepu maulalo lena o le olaga faafaifaiva, faatautai. E te amata mai le uu ma fealuai ma le ola. O lena e te tauola. Ia seia oo lava i le taimi e tatau ai ua e matua ma e filiga e te fia faataitai i le tatalaina o le tili e upe i le tauau ma le lia'iina o le tili ina ia mafola lelei ma matala lelei agai i tai i le aui'a lea ua togi i ai. E te aoao aoao lava e iu lava ina e iloa. Ona e fiafia lava lea. E alu ese mai loa lea ma le fasitepu o le tauola, a ua e fagota loa. Ioe. O le uiga lena o lena alagaupu a lo tatou atunuu, e au i le tauola, e au i le fagota. I so o se vaega lava po o so o se vaipanoa o le soifuaga tatou Samoa, e fetaui lava i ai alagaupu na fafatu e nai o tatou augatama. O le tulaga foi la ua tilotilo atu i ai le gagana lea, a ua satia lava la ta gagana. E i ai vaega o le gagana a lo tatou atunuu. Muamua, o le gagana tautala. Gagana tautala i aso faisoo. Gagana tautala i aso faipea, pea lava pea. Ma le gagana tusitusi. A fai nei ni a tatou talanoaga, o upu lava e masani ai talanoaga latou ia, na e faaaoga le gagana lena. Ae te feagai loa ma ua e manatu o le a tusi sau tusi. Atonu e alu a e ala i le laina lea e tasi. O lea e te talanoa i le isi tagata, a o e aunoa ma se leo, e aunoa ma se lua faafesagai, e tilotilo atu i ona gutu o tautala mai ia te oe. Tilotilo mai la i, la i o i ou gutu o e tautala atu ia te ia. A o le a faatino loa le talanoaga lea i upu e tusi i lalo i le api ma le peni. Gagana tusitusi. Ia pe te tatou te maua foi le tele o tusitusiga ua i ai nei aso. Tusi ua tusia ai tala faasolopito o le lalolagi. Tusi e aoaoina ai tatou i totonu o potu aoga, aoaoga, taimi ua mavae faapea foi nei aso. Le gata i lea, Tusi Paia e aoaoina ai tatou i le soifua faaleagaga. O lena e talanoa mai tusi ia i tatou. Gagana talanoa lena, lea ua sau le gagana tusitusi. Faatasi ai la ma le isi ituaiga gagana, o le gagana maotua po o le gagana faaleaganuu. E masani ona maua ia i le tapulaa lea ua na o tagata matutua ia po o matai foi. E aofia ai la i le gagana lea le gagana faaaloalo. E moi lava o talanoaga e pei ona masani ai, a lea ua alu i le laina lena. Seia oo atu lava la i le gagana faamatai. Gagana e faigata ona malamalama i ai le lautelega o tagata o le atunuu. E pei o nai fasitepu na o le gagana ua tilotilo i ai le tatou polokalame ma le matau a le tatou polokalame ua i ai. E leai lava se gagana o nā gagana o toe maopoopo i nei aso. Ua satia uma ona o suiga televavave ua i ai le lalolagi i ona po nei. Se avatu pea la sina au faasoa i le gagana maotua lea faaleaganuu. E le tele ni taimi ou te maua ai le polokalame foi a se tasi o tamā. Ou te le mailoa po o le a le matua o le soifua o lea tamā. E masani lava ona pe ua faafa ona ou maua i luga o le Facebook ana polokalame. E pei o sona alo tamaitai lea e faia fesili agai i si tamā lea. A ou te le mailoa po o le a le tulaga la e i ai le tamā lea, ina ne i telea'i sa'u ma televave sa'u faamatalaga, ae le o se mea moni. Aua o le tamā lea, ou te le i vaai lava i ona fofoga o faatino mai ai lana polokalame. E tele lava ina tui le matatioata lanu uliuli paauli a le tamā. Ia, o le a gata i ina se faamatalaga i lea vaega. Ou te le manao e soona loloto tele sau talanoa i le mafuaaga e matatioata mai ai lava le toeaina i ana polokalame. Taatia ia ia te ia. Ae e pei o foliga na o le tamā ua ou faamatalaina ina ia outou silafia, aua masalo o le toatele lava e tau ane ai foi i polokalame a si tamā sia i luga o le Facebook. E pei o nisi o alagaupu, o muagagana, o ni vavau a lo tatou atunuu. O lo o fesiligia ai e le tamaitai, e le faaalia mai foi, e le vaaia le ata o foliga o le tamaitai, ae na o lona siufofoga o lo o mafai ona faafofoga ma ou faalogo i ai e fesiligia ai si tamā lea i mea o le aganuu. O le live mulimuli nei la le tamā lea na ou faalogologo i ai. E peiseai o loo fesiligia ai e le mafine ia le toeaina. Po o le a le uiga o le upu lea e taliu ae popoe. Ioe. O lou fiafia ou te faalogologo pe a ou maua ia polokalame ia a le toeaina lea. Leaga ou te aoaoina ai foi au. Ioe. O isi lava vaega e toe faamanatu mai ia te au. Ua galo. E pei foi o le uiga o le tatou polokalame, e toe faamanatu atu i lou finagalo, ia, ni vaega taua o la ta aganuu ua satia. Fai mai ia le mau o le toeaina, e ese mai la i le mau o le tatou polokalame. O le mau lava ia a le tatou polokalame masani ai o le saafi o le faioa. E le mafai ona faapea ane le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi o le faioa, a mea o le mea moni lenei, o le a momoli atu e le siufofoga o le taeao fou ina ia outou talitonu i ai, o mea moni ia na tupuga mai ai ia alagaupu ma ia vavau ma ia muagagana a lo tatou atunuu. E leai e aloalosa la tatou polokalame i tulaga ia. E ese mai ai la i le finagalo o le tamā lea. Auā o la'u faalogologo i le saunoaga a le tamā e ala i lona faamatalaina o le taliu ae popoe. O loo faaaogaina mai e le tamā le upu. E leai o le mea moni lava lea na mafua ai le upu. Ia, la se i taatia ia na vaega ae se i faaauau pea le faamatalaga i le talitonuga o le tamā lea i le mafuaaga o le upu taliu ae popoe. O loo ia aumaia ai ia tufuga e latou te faaaogaina mea faigaluega ia. O le tufuga e taina le vaa, ia ma i latou o loo feagai ma le taina o tanoa paluava, tanoa faimeaai, ia ma le anoanoa o nisi tanoa. E faapea la, o le tau o le pu lea i totonu o le vaa, auā e aumai lava le ogalaau, e le tatou te vaai atu lava e lapotopoto lelei lava pe foliga lapotopoto foi le laau o le a faatino ai le taina o le vaa. Ia, ona ta loa lea o le liu o le vaa. O lona uiga, so o se papao lava tatou te vaai ai i ai, e pu le ogatotonu, pu pei e faataaliolio foi lele agai i lalo. O le tauga la o le liu. E faapena foi la i le tanoa faimeaai po o le umeke, ia, ma le tanoa paluava po o le laulau. E tau foi o le liu. Fai mai la le toeaina lea, e ta e le tufuga le liu o le paopao, ae popoe, e mafua ona popoe, ina ne i te i ua mao i lalo le mata o le sila po o le to'i. Na le igoa o le taʻu, le igoa o le isi to'i na. Toʻu, e le o le taʻu, toʻu. T O F koma le liu U, o le toʻu. Ina ne i te i ua naunau tele le tufuga e faaloloto le liu, ona te i lea ua pu. Make sense ia te au le tala a le toeaina. Leaga tatou te le mailoa po o le a le mafiafia o le totoe o le laau le e i totonu o le taele o le liu o le vaa, ona ati loa lea i lalo, ma avea ma mea e le aoga atoa ai le galuega. Leaga e tupu loa le mea lena, ua maumau atoa le galuega. E faapena foi la i le tanoa. Ioe. E tā foi le tanoa, tā le liu o le tanoa, ae popoe foi le tā tanoa, ina ne i pū. Lena la e faapea le talitonuga a le toeaina, o le uiga ma le faamatala moniina lena, o le alagaupu lena o le tā liu ae popoe. O lona uiga, o le tā le liu o le vaa, tā le liu o le tanoa po o le laulau po o le ʻumeka, ae popoe ia le tagata o lea e tāina, ina ne i te i ua toe faaleagaina le galuega ua tele lona taimi ua alu ai. E mafai foi ona o tatou talitonuina, auā o le tufuga tāvaa e gaogaosa galuega e fai. E feoai solo i uta i le vao, e saili se laau talafeagai lelei mo le faamoemoe e tā ai se vaa, po o se vaa alo, po o se paopao nofoa tasi. A faapea la o se vaa alo, ia e le itiiti la se laau, ma e tatau foi ona lelei foliga o le ogalaau, ia e tā ai se nofoa alo. Auā o le vaa alo, e taitoalua pe taitoatolu le auvaa e aloina le vaa na. E lona uiga e le o se vaa laitiiti. Ia se vagana ai se paopao o se tama, o se tagata ia e toatasi, ia, e le manaomia se laau tele tele naua. O tāga la o paopao i taimi ua mavae, e tataʻi lava le sailiina o se laau i autafa o se vai. A uma ona tuu i lalo le laau lea, ae fai si maomao ese ma le vai, e taumafai lava e toso agai i latalata i le vai. O le mafuaaga, fai mai, o ana mua, e tau le tele ni meafaigaluega ua na o toimaa sa faaaoga. I le atamai faaatisi o tatou tagata i ona po ua mavae. E le gata la i toimaa sa faaaoga, ae sa fesoasoani i ai le afi. E susunu ina ia vave ona tino mai le pu o le liu o le vaa. A o le mafuaaga e toso faalatalata ai i le vai, e lau mai ai le vai, e fai ma susunu ai ina ne i te i ua sosolo le mu o le. E le gata la i lena, e maua ai ma maa talatala, maua ai ma maa lamolemole, e olo ai ina ia faalamolemole le tino o le vaa. O nai mea faigaluega faatauvaa na, sa amata mai ai le soifuaga faaatisi o nai o tatou tagata. O le mafuaaga foi lena, o le maua ai o le faalaniga o le tufuga tavaa. Masalo po ua galo foi i lau faafofogaaga. Ia ma nisi foi sa ia na ou faamatalaina muamua foi i le vaega lea. O le tuuga o le laau e fai ma siisii, e alafia ai lava se ala e tau i le vai, ona maua ai lea o le isi vaega o le igoa o le tufuga tavaa, o le siisii alafia. Faatasi ai la ma i le vaega lea e olo ai le, maua ai la le atoaga o le igoa o le tufuga tavaa, o le aiga o le Siisii Alafia ma le Salevaiolo, o le ausā o le vai ma le olo ai e o. Na e maua ai, le aiga Salevaiolo ma le Siisii Alafia. E galue la le tofa foi i le Siisii Alafia ma le aiga Salevaiolo i le tāina o le liu o le vaa, ae popoe le loto ina ne i te i ua manifi tele le liu o le vaa ma tele la latou tā, ona toe maumau ai lea o le galuega. Ia, o le talitonuga lena o si tamā lea. Ae o le mafuaaga na ou faanoanoa ai, o le toatele ia o tagata na komeni faitio soona talafo upu agai i si toeaina. O lea pei e tulituli aupū lava e manatu o lo tatou atunuu, o mea moni lava o lo o nonofo ma i latou. Ia ua o latou sii mai le tala foi lea i le auso foi lea mai Fiti, tuagane o Apaula. Lea na omai i lo latou vaa. Ia, ae sii e vaea tuu i luga o le laau. Te te i ane e tata atu le vaa e faalogo atu e ese le mea le, le maualalo o le mea lea e alu i ai le suasami lea e taua o le liu. Ia ma le pupula, ma le vaai ane, a, e leai. E maualuga le mea lea e tata ai le latou vaa. Ia e tata le vaa, a o lea ua popole le loto, aua o le isi lena faauigaina o le upu lea o le popoe, lea e faaaoga nei e le alagaupu. Ia, ina ne i umi naua tele ona ou faamatalaina le. Ae pei o vaega na, ua tausini lava o tatou tagata e saili le mea moni. A o le mea moni lava, e le tatau lava ona o tatou faaaogaina uma vaega e sau i mata matagi e fia. E le faapea o le a, e tatau lava ona o tatou teumau ma teuloto le tala moni lava o le mea na tupu. Ae susua foi le faalogo ma o tatou faaaogaina nisi mau e momoli mai e nisi a mata matagi ia i tatou. O le faaleagaina la o talitonuga ia, ua mafua ai ona tele suiga i le ta aganuu. O nisi lava o suiga ua i ai, o le va fealoaloai, satia, pei ona i ai nei ona po, ua tatou maua le satia o le va fealoaloai lea, e le mafua mai ona o tupulaga talavou ma le fanau. A o le tulaga e sili ona faanoanoa ma maasiasi i ai le loto e mataga, ona ua amata mai, ia, amatamea mai ai tagata matutua. O e ua taumatuaina o latou tausaga i le soifuaga. A o se luma ma se lesona mataga tele, ua o latou talepeina ai le va fealoaloai faaleaganuu. Talanoa le tatou polokalame i le alava lima o paia o le atunuu faaleagaina i le vaitau lenei. Satia, aisea? Ona ua usugafa le tuuinanau i le fia pule ma le fia tama pule aoao. O nisi o tagata o lo o tatou matauina i nei ona po. O se suiga sili lea ona mataga. O fea la o i ai? Lea ua i ai le suiga. O i latou ia sa tauola i le tuanai. Lea ua fagota i le aso, ae faitio ai i latou sa fagota i le taimi ua mavae. Lea ua mautu ma manino lelei, e au i le tauola, e au i le fagota. O i latou la sa avea ma tautai i le taimi ua mavae, sa fai lava o ni tautai faamaoni. O ni tautai matapala aua le lumanai o lo tatou atunuu o Samoa. A ua nei, lea ua o tatou manino ma iloa lelei, o ni tautai amio paaa ma amio soona fai ua tauleagaina ai le va fealoaloai faale-atunuu. Ia, e i ai le manatu, Leaga ua lea ua matau atu e le o toe tele sa tatou taimi. Ae e i ai le taofi, ia, e aumai pea e le Atua taimi ma laolao tatou te faamaeaina ai ni mea ua le maea i nei taimi. Ae tofa malie ma uta malie lo tatou atunuu i lau fita faafogafoga, ia, ona o nisi foi o polokalame fuafuaina i le afiafi ua mafua ai ona vave faatino le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia, ona e taua tele foi ia polokalame. O le aso a taeao, ia, o le a faatino ai le sailiga seleni, seiina ai le faamoemoe a le Atoa o Samoa USA, ia, aua sana tapenaga mo le faamoemoe o le tatou au lakapi taitoafitu e afea laufanua o LNA, ia, i le taamilosaga a le HSBC, ia, i lenei tausaga 2022 23 i lana taamilosaga o le lakapi taitoafitu. O le faamaopoopoina la e le Atoa o Samoa USA o loutou gapatia ma loutou alolofa i o matou tagata e pei ona o matou augani atu ai e fesoasoani mai, ia, o le a faamaopoopoina ma seiina i le po o le aso a taeao. Matou faamaopoopoina la tatou tupe na outou alolofa mai ai, ia, ma o matou galueaiina, ia, seia aulia aso ua tuupoina e malaga mai ai la tatou au, ona molimoli lea i ai o la tatou fesoasoani. Ia, ae o fuafuaga na o le aso ma le tatou mafutaga, o le a faamuta ai i le tatou polokalame, ia, ona o nisi foi o tuatuagia o lenei afiafi. Ia, o le a ta atu le tatou pese lea, foi mai, ia, ona momoli atu lea o sa matala mulimuli, ona tatou taumavae ai lea. Hey. 4 minute ua 5 minute o tea nei le itula e 6. Ia ae e le i taumavae le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia ma tatala foi le filo alii. Ae molimoli atu pea le agaga faafetai i le paia o le atunuu i lo outou fita maimoa, ia ma lo outou auai faatasi mai ma le siufofoga o le taeao fou, a o i ai pea i ana auaunaga e masani ai. Momoli atu ai le agaga faafetai i lo outou paia Samoa e tusa ai o le tatou mafutaga matagofie i lenei po. Faafetai i outou finagalo e lagolago mai i le tatou polokalame, ia e le gata i lea o a outou faafeiloai mai, faatalofa, o le faamanuia, o se faamalo, ia e le itiiti ia i matou ia vaega i a outou saunoaga, ia ma lo outou pai mai ia i matou, a o matou taumafai e auauna atu mo lo outou paia. Ia, e leai lava se faiva e asa ma se maumau, matou te faamalulu atu ai. Afai ua le lelei i la outou faafofogaaga se upu ua a la outou auauna, ia, malie afenoa, lafo i fogavaa tele so matou aleu, ma faamagalo mai so matou vaivai ma sa matou tala ua paopapa i la outou fita faafogafoga. Ia, ae aumaia manuia o le Atua, tatou te taumavae ai i lenei po, seia aulia se taeao o muamua i Lona alofa ma Lona finagalo i lou soifua faatumauina, ia ma so matou ola, tatou te toe fetapa'i ai i se laolao ma se taeao fou o muamua mai. A o lenei itula, ia, o a outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa, ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua ma ia manuia. Ou te le iloaina le matuituitiga, tiga o le alofa na te saeluaina. Ou te le iloaina o le alofa e anagata, ana le seanoa oe ou te le lailoa. E leai se alofa e faatusaina, A ou tiga e te tū mai pea, A tau mamao e manomano lia, Ana le seanoa oe ou te le lailoa. Oe lo'u malosi, lo'u maluapapa, Le fetutai ala i lo'u olaga, Lo'u fatuenuti pe a tatetea, Ana le seanoa oe ou te le lailoa. Ou te le iloaina le matuituitiga, Tiga o le alofa na te saeluaina. Ou te le iloaina o le alofa e anagata, Ana. se toomaga i.